Eelmisel sügisel toimus August Künnapul esimene personaalnäitus Tartus. Ta maalid räägivad alati mingisuguseid kummalisi lugusid Künnapu lapsepõlvest või asjadest, mida ta on lugenud. Nende story on sükkene suhteliselt keeruliselt lõpuni mõistetav, kuid samas on Künnapu maalikeel selline, mis kindlasti mõjub ligi tõmbavana. Tema maalide puhul ei tohi unustada seda, et ta on üks neid kunstnike, kes täiesti teadlikult on ära maalinud ka maalide servad, et nad seina peal ilusad näha oleks.